Hello. Today, I am going to be taking advantage of the Speakly option to talk to a teacher. Now, I'm very lucky in that I'm going to speak to Inga, who's one of the CEOs and an Estonian speaker. Now, I'm very excited about it. I've been learning the language for 2.5 weeks on Speakly. So my level is obviously, I'm not going to be speaking it completely fluently without any issues. But I have been practicing and I have been studying every day. It's a language I've given a lot of attention to over the last 2.5 weeks. And I can definitely get by in some basic situations. So I'm going to pop the recording of what I do on here so that you can see as well. And I hope you enjoy it. And I hope it motivates you to play with language, to see how it works and to see how a session with somebody from Speakly works if you go for that option. The clear advantage with having somebody from Speakly work with you is that they know the materials that you've gone through and they know what you should know, where you are in your studies, and the types of vocabulary, the types of structures you've seen, and how to sort of elicit those things, plus go through sort of things that you would want to say and help to correct you. So I'm looking forward to seeing how all that comes together. Enjoy and see you on the other side of this. Okay, I sound okay. Kase, kase suros on. Ah, okay. Unser Licht nenne hase da. Sound okay. Okay, väga hea. Sest ma saan sellega suuremaks teha kui suuremaks, vaja. Suuremaks, jah, suuremaks. Okei, okay, teeme natuke suuremaks. Nii, nüüd? Okei, okay, nüüd. Oops. Kas nüüd on okei? Okay? See on okei. Okay. Okei, okay, väga hea. Igatahes alustame sellest, et ma palun sul rääkida sellest, mida sa tegid eile. Ah, mida sa tegin eile? Ma olen kodus. Ilm vajas oli... halb. tavaliselt Makedonis suve, terve suve on on paljon kylm. On väga kylm? Kylm. Kylm. Aga kum, kum. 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 Aga kum. Kylm ei ole. Kum. Aga eile oli rohkem kylm. Ja ei ole kuiv. Kuiv, ja sadas, kas sadas vihma? Vihma. Sadas vihma. Ma ei ole õppinud vihma Speaklis. Pole midagi. Yeah. Vakuv, ma tean. See on... ja kodus ma õppisin eesti keelt ja ma töötasin projektile jaoks. Projektis. Ühe projektiga. Ühe projektiga. Ja ma rääkisin telefonis. Ma olen nüüd kaheksteist muud Makedonis ja ilma inglisemaal reisimata. 18 kuud. 18 kuud. Poolteist aastat. See on poolteist aastat. Okei. Okay. Just. Ilma... Ja tõesti. Maale reisimata. Ja reisimata. Ja wow. see on raske, sest minu pere on inglise maal
Ja, minu ema on minu ema on sea. Ja minu pappi on Taimaal. Isä? Taimaal? On Taimaal tais. Taimaal tais. Minä isä on tais. Ja mä elän Makedonis 11 astat ja sest minun naino on Makedonist perit ja se on okei, okay, se on ilus elu siin tavalliselt mä käin englisimalt kolm voi neli korda iga aasta. Kolme neli korda aastas, jaa. Aastas, jaa. Se on erisel. Se on erillinen. Erinev. Erinev, jaa. Yeah. On erinev. Ja mul on väga minu perega rääkida. Perega. Sa tahad nendega väga rääkida. Räägima. Kas sa tahad nendega rääkida või sul on hea meel nendega rääkida? Hea meel. Ma hea meelega. Ma räägin hea meelega oma perega. Mul hea meelega. Ma räägin hea meelega. Meelega. Oma perega rääkida. Siin juba on. Ma räägin hea meelega. Aga sa võid ka, et mulle meeldib oma perega rääkida. Väga okei. Okay. Hea meelega või mulle meeldib? Mulle meeldib. Mõlemad sobivad. Mõlemad on head variandid. Okei, aga nüüd teeme pausi. Ja ma kirjutasin siia üles selle teksti, mida sa rääkisid. Osad laused on nii, nagu sa ütlesid. Ja osasid lauseid ma muutsin. See, mis siin kirjas on, on eesti keeles kõik õige, korrektne, grammatiliselt ja sõnade poolest ka. Nüüd teeme nii, et loe palun seda juppi kaupa, väikeste osade kaupa, mulle ette. Teen selle natuke väiksemaks, teeme lõikudeks selle. Näiteks nii, palun loe see lõik eesti keeles. Takka siit pihta ja loe, sinu kord. Ma olin kodus. Ilmolmi väljas halb. Tavaliselt on Makedonias kogu suve väga kuum. Aga eile oli külmen. Rohkem külm. Ja külmem, rohkem külm. Külmen. Ja ei olnud kuiv. Sadas vihma. Kodus ööpesin ma eesti keelt. Ja ma töötasin ühe projekti kalal ja ma rääkisin telefoniga. Jaa, väga hea. Nüüd vaatame siit korra paari sõna. Näiteks kuum ja külm ja külmem. Külmem, jaa. Kuidas oleks, kui meil on, ma kirjutan siia alla, nii meil on üks ju kuum, siis on külm. Külm. On külmem ja kuum külmem. Milline oleks superlatiiv, kas sa tead? Kõige külm. Ja kõige külmem. Kõige külmem. See on see lõpp jääb samaks. Ja lihtsalt tuleb ette kõige. Kuidas oleks kuumaga? Kuum? Kuumem.
Kõige kuumem. Kuidas oleks näiteks kiire? Kiirem. Kiirem. No siis siin kiirem. Juba on nee olemas. Eestlased on laisad, ei taha liiga palju tööd teha. Et kui juba on nee, siis piisab sellest ühest eest, võtame selle siit, paneme seda emmi otsa. Eks? Kiirem, kõige kiirem. Nüüd, nüüd tõepuks raske. Aeglane, jaa, aeglane. See on keeruline. Vaad seda. Aeglasem. Jep, natuke teistmoodi. Ja see on. Ja kuidas raske. Oleks superlatiiv? See on raskem. Kõige aeglasem. Just. Kuidas on näiteks... nüüd võtame veel ühe, mis on teistmoodi. Rõõmus. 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 Rõõmusem. Vaata. Ja. See tuleb selle moodi, aga sa pead alati mõtlema eesti keeles väga-väga tüütu asi. Tüütu? Kas sa tead, mis on tüütu? Tüütu. Annoying. Tüütu. Väga tüütu. See on väga tüütu. Väga tüütu. Ja, väga tüütu on see, et sa pead alati mõtlema rõõmus, rõõmsa, rõõmsat. Kolm vormi, eks ju? Nii nimisõnadega, nouns, adjektiividega, kõikide asjadega, samamoodi siin. Ja see pärast on rõõmus, on üks rõõmsa, siis saab rõõmsa. Ja mis võiks tulla siia lõppu? Ja kõige rõõmsa. Ja rõõmsa, oodada, mille on vaja siia lõppu panna. Mis siia peaks lõppu tulema? M. Ja rõõmsam. Okei. Okay. Kõige rõõmsam. Mis on rõõmsa vastand? Kas sa tead, mis on vastand? Ja opposite. Ja. See on... see ole... Kurb. Kurb, täpselt. Ja see on ka kurba. Kolm varianti, eks? Kurba. Nüüd. Aga nüüd on teistmoodi. Okei, okay, see on halb sõnum. Ja see on vene keeles ka, eks ole? Aga see jääb, see on hea nagu sükene nipp, millega meelde jätta, eks ju? Nii, aga siin tuleb kurvem. Okay. Ja kurvem. Väga lihtne, jääb meelde. Kõige kurvem. Ja. See on raske. Nii, et põhimõtteliselt on see, et enamasti väga-väga tihti on lihtsalt EM lõpp. Ja see superlatiiv, väga lihtne, kõige ja nii nagu oli siin see keskmine vorm. Ja see tuleb siia lõpuks, et kõige kuumem, kõige külmem. Aga mõnikord on natuke teistmoodi, siis on, et AM või SEM. Nii et, aga enamasti, kui sa oled EM-iga, inimesed saavad aru. Nii, lähme siia tagasi. Ehk siis eile oli külmem. Ja sadas vihma. Nüüd, kui sa mõtled inglise keele peale, siis inglise keeles on eraldi tegusõna, verb, vihmasadama selle jaoks, eks ju. On vihm, nimisõna, noun. Eks ju, ja vihma sadama omadussõnanega, tegusõnanega. Eesti keeles on kaks eraldi. On nimisena vihm ja vihma sadama oma sadama. Kuidas on, kui on talv? Mida siis sajab? Halb. Talvel, mis sajab? Talvel on. Talvatavaliselt on sajab. Talvel sajab lumi. Jaa, talve sajab lund. Väga hea. Lumi. Lumi on... lund. Täpselt. Lund. Talve sajab lund. Sajab lund. Nii et eesti keeles on alati vaja seda tegusõna, mis näitab, et see sajab alla. Sajab lund, sajab vihma. Sajab. Hästi huvitav on see,
kunagi ammu õppisin mina Mari keelt. Marid elavad Venemaal, see on väike soome-ugri rahvus. Ja Mari keel on, ta ei ole eesti keelele väga sarnane, ta on soome-ugri keel, aga mitte väga sarnane. Ja Mari keeles ongi lume tegusõna ja siis vihma sadamise tegusõna on ikkagi üks sõna nagu vihmaks ja lumeks. Eesti keeles see ei toimi, Mari keeles toimib. Väga, väga huvitav. Okei. Okay. Kas sa said aru? Ma arvan, et ma sain aru. Just, okei. Okay. Väga hea. Nii, siis kui sa räägid, siis sa räägid telefoniga. See kõlab natuke imelikult inglise keeles. Eesti keeles on väga normaalne. Ma räägin telefoniga. Yeah. Telefoniga. Just. Nii, nüüd ma palun, et sa loeksid ette selle lõigu siit. Palun. Ma olen nüüd olnud Makedoonias 18 kuud, poolteist aastat, ilma inglise maale reisimata. Reisimata. Jaa, reisimata. Reisimata. See on raske, sest minu pere on inglismaal. Ja minu vanemad, minu ema on seal ja minu iso on taisi. Tais. Tais. Ma elan Makedoonias juba 11 aastat, sest minu naine on Makedooniast siit perit. Sa võid öelda siit, sellepärast, et siin me räägime kogu aeg Makedooniast, eks? Ja siis võib öelda, et siit. Sest kõik saavad aru, see siin ei ole mitte Inglismaal, ei ole Tais, on Makedooniast siin. See on normaalne. Jah, yeah, yeah, täpselt. Et siis ma panin sulle selle siit. Väga hea. Nüüd igaks juhuks ja vanemad on ema ja isa. Nüüd palun loe see viimane lõik. See on okei, okay. See on tore. Elu on siin ilus. Tavaliselt ma käin inglismaal 3 või 4 korda aastas. See on teist moodi telest. Sellest. Sellest. Kuidas tavaliselt on. Ma reegin hea meelega oma perega. Mulle meeldib oma perega reekidis. Rääkida. Ja. Rääkida. Mida sa veel hea meelega teed? Mida sulle meeldib teha? Teha tavaliselt? No, jah, üldse. Mulle meeldib uue keelt õpida. See on lahe. Mulle meeldib ustuda. Mis see lauses edasi tuleb? Pole probleemi. Ma saan siin täidata. Mis see lauses edasi tuleb? Meeldib öelda asju minu peast. Erivat keeles. Sulle meeldib rääkida erinevates keeltes. Erivates keeltes. Erivates keeltes. Erivates keeltes. Okei. See on see on alati huvitav. See on nagu väljakutse. Tead sa, mis on väljakutse? See on tore väljakutse. Jaa, mis on väljakutse? Kas sa tead väljakutse? Väljakutse mäete. Challenge. See on väljakutse. Jaa, see on tore väljakutse. Ma arvan, et see on hea sõna. See on väljakutse.
Da, õpetaja malete kõike sõnu. See on raske. Ja ma tean, et mõned inimesed kordavad rääkida uue keelt, sest nad arvadat, et see on peak process. Aga ma arvan, et see ei ole ainult peak process. See on küsimus, kuidas inimesed õpivad. Jaa, kuidas inimesed õpivad just. Ja see ja see on väga väga suur probleem. Ja ma nägin, et palju korda palju kordi. Ma nägin palju kordi, kui ma õpin uue keelt kursisse. Õpilane natuke ei õpi huvitavaid asjad, ja see on üks probleem. ja teine probleem on inimene ei tea hästi, et neil on vaja rääkida, õpida ja kuulata seda keelt iga päev. Ja iga päev midagi teha. See on aktiivne protsess. Aktiivne, ja. See ole ainult passiivne. Ja just nii. Nüüd ma palun, et sa loeksid jällegi. Et sa loeksid selle, mis ma siniseks teen. Palun, sinu kord. Sinu kord, okei. Mida sa veel hea meelega teed? Mida sulle meeldib teha? Mulle meeldib uut keelt õpida. Se on lahe. Mulle meeldib rääkida erinevates keeltes. Se on alati huvitav. Se on tore väljakutse. Jaa, väljakutse, täpselt. Nii, nüüd palun loe see lõik. Kõiki sõnu mäletada on raske, ja ma tean, et mõned inimesed kardavad rääkida uut keelt.
sest nad arvavad, et see on pikk protsess. See võtab aega. See võtab aega. Aga ma arvan, et see on, ei ole tegelikult pikk protsess. Küsimus on selles, kuidas inimesed õpivad. Jaa, täpselt. Kas sa tead, mida tähendab tegelikult? Tegelikult, ma tean. Tegelikult. Actually. Actually. Tegelikult. Jaa, väga kasulik sõna. See saab igale poole panna. No tegelikult, ma ei tea, igale poole. Või tegelikult ma arvan, et see on halb mõte. Tegelikult väga kasulik sõna. Väga kasulik. Nii, ja nüüd palun see viimane lõik siit. See on väga suur probleem ja olen minu korda, olen mitu korda, palju kordi näinud, et kui ma õpin uut keelt kursusel, siis õpilane ei õpi huvitavaid asju. See on üks probleem. Teine probleem on selles, et inimesed ei tea, et neil on vaja rääkida, õpida ja kuulata seda keelt iga päev. Ja iga päev midagi teha, harjutada, exercise, harjatus. Harjatus. See on, see on aktiivne protsess. See ei ole ainult passiivne. Just, väga hea. Nüüd me rääkisime erinevatest asjadest, aga me alustasime sellest, et ma küsisin, mida sa tegid eile. Nüüd ma küsin sinult, mis on sinu plaanid täna? Mida sa täna teed? Täna. Jaa. Või mida sa täna tegema hakkad? Kas sa saad aru, mis on vahe sellel küsimusel? Ja sellel küsimusel, mida sa täna teed ja mida sa tegema hakkad? Mis on hakkad? Ma hakkad. Nii et see on üldisem ja olevikus, present tense. Ja see hakkad näitab tulevikku, future tense. See on selline väike sõna, mis väljendab, mis näitab tulevikku. Sest eesti keeles ei ole grammatilist tulevikku, aga me kasutame erinevaid sõnu selleks. Aha. Ja hakkama on... Näiteks kell 2 lähen ma trenni. Ma hakkan varsti trenni tegema. Eks ju? Siin on kell aeg, kell 2 lähen ma trenni, olevikus, present tense, grammatically. Ja siin ma hakkan varsti trenni tegema, see tähendab, et ma alustan varsti trenniga. Siin ma rõhutan seda, et siin on oluline kellaaeg, millal. Ja siin on oluline see, et ma alustan sellega. See on uus. Mul, yeah. Mul on uus. Väga hea. Nüüd sa saadki harjutada. Mida sa täna teed? Mida sa täna tegema hakkad? Okei. Täna ma just tegin eksamit kornvalse keelt joaks ja kornvali keele eksame. Ma arvan, et selle võtta eesti keeles vist on kaaga, ma arvan. Okei. Ei, paneme seega. Ja ma Mul on kaks grupit ja ma reegin kornvali keelt kaks korda nädalas. Ja see on väga hästi, mulle meeldib seda tehdä. Ja ma usun, et ma teine kursus kornvalliskeelest hakan õpida.
Et sa jätkad teisel kursusel. See on jakan jätka ma jätkate. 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 Ja ma jätkan. Jätkate. Teisel kursusel. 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 Se on COVIDiga. Se oli raske? Halb. Raske ja halb olukord. Aga mul on võimalik nyt õppida uutsaid asjad ja uusi asju ja uusi asju ja ja ma armastan seda ja ma estikel oli mul oli väga huvitav projekti projekt ja selles projektis mä öpisin paljon sanu ja rääkida natuke esti kieles. ja mä hakan öpida paremmin. Nedala vahetuseks vahetuse ma mulle meeldib minu suve majas olla ja iga nedala se on iga nedala ma lehen seal sinna yes. Ma lehen sinna yeah. Sinna. Mä lähden sinna. Se on ja se on illusial ja mul on jelge lake. No se on. Se on järve. Se on järve. Ja ne ja se on yksi järve. Ja se on kas teillä on Estis suve maja. Kohe. Suvila. Suvila. Jaa. Teeme suve maja. Suvila. Teeme lühikeseks selle. Ei, mulle ei ole. Aga tavaliselt? Tavaliselt paljudel on suvile. Paljud. Aga mulle meeldib, mulle endale meeldib maal elada. Ja ma mõtlen, et ma pigem tahaksin elada talus, kui sõita linna korteri ja suvila vahet. Talu.
Kas sa tead, mis on talu? Talu. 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 Talus. A far. Ja mis see on endale? Endale. See on nagu muamem. Nagu myself. Ma lihtsalt rõhutamiseks. Rõhutamiseks. Stress. Jaa. Yeah. Okei. Okay. Näyttää maal elävä. Ja se on parempi elu maal. Mä mietin, että englannin maal se on liiga posh. se on liiga posh. Ja teine. Kui inimel on teine maja. Aga siin Makedonias se on tavallinen asia ja mä Venemaal se on tavallinen ja se ei ole nagu suur villa. Ja. Espanja se on. se on normaalne alukord. Ja, täpselt. Sa ütlesid sõna posh, ma arvan, eesti keeles on hea vaste, uhke, aga uhke tähendab mitut asja. See võib olla proud, see võib olla fancy ja siis võib olla posh. Väga kasulik, uhke. Uhke. Yeah. See on uhke. Ja et inimene võib olla uhke, ta on liiga uhke. Või siis on... asi võib olla uhke. Tal on uhke auto, näiteks. Ja see on ja... se on loan probleem ja englannin maa se on vega tihti loane probleemi environmental problem keskkonna probleem keskkonna probleem sest se on tihti maja kesklinas ja mes maal kesklinas maal kesklinas ja ja hindit on hind price ja hindat maajast on ollut kallis lokaalne ihmiselet. Kohalike jaoks on majade hinnad kallid. Aha, kohalike jaoks on majade hinnad kallid. Kallid. Ja kohalikud on locals. Locals. Se on suur probleem. Englannin maalt. Aga siin tavalliset majasit ei ole kesklinas. Need on maal. Metses. Lähemaal. Vette. Veele. Lähemaal veele. Lähemmal. Veele lähemmal. Veele lähemmal, just. Okei, nii. Nüüd ma küsiks sulle hoopis ühe täiesti teissuguse küsimuse, sest varsti lõpeb meie tund otsa. Aga ma küsiks sult selle kohta, et kuidas sa tavaliselt keeli õpid ja mis on sinu motivatsioon? Kaks küsimust. Kuidas sa tavaliselt keeli õpid ja mis on sinu motivatsioon? Sest sa tegelikult oled õppinud nii paljusid erinevaid keeli ja ma arvan, et see motivatsioon iga keelega on natuke erinev.
Ja see on erine. See on motivatsioon on on liiga mul on alati motivatsioon. sest mulle meeldi vera rääkida ja õppida uuest inimest. Ja see on uusi inimesi tundma. Ja õppida tundma. See on väga ilus uue kultuuri tundma õppimine kultuuri tunda õppimine ja see on nagu sudoku ma algasin eesti kielt õppida ja nagu sudoku se on natuke numbrit ja ma ei tea se number ja se number kuidas ma ma saan connection pohjenda neha ja ja lidma ja se on väga hyvä ja yhden kahden nedelas perast ma algasin kaksi nädalat takaisin ma algasin seda tehdä ja tehdä kaksi nädalat takaisin hakkasin. Vaata, mäletät, meillä on siinä se hakkama. Hakkasin. Jaa, mä hakkasin. So I started, hakkama. Hakkama. Sitä alustama, alkama on ka start, aga see on start nagu selles mõttes, et näiteks mingi tööga alustama. Mingi töö. Sa võid ka näiteks, ma alustasin laulmisega, aga ma hakkan laulma või ma hakkasin laulma. See on natuke teise tähendusega. Nii et hakkama, kui sa tahad rääkida millestki midagi, mis juhtus tulevikus, isegi kui see nüüd on juba minevikus sinu mõttes, siis hakkama on väga hea sõna. Hakkama. Ma hakasin seda teha ja neha. Nägema. Just. Negama ja tegema. Ja tegema. Täpselt nii. Ja ma hakkasin nägema ja tegema. Ja see on lahe. Üks sõna veel, mis on väga hea, on tore. See on tore. See on tore. Jaa. Näiteks või üks tore asi, üks tore mõte. See on nagu fun, nice, palju asju inglise keeles. Aga eesti keeles on üks sõna tore. See on tore. Tore. See on tore. Aga kuidas sa tavaliselt veel keeli õpid? Sa ütlesid, et see on nagu su doku. Kuidas sa sellele su dokule lähened? Lähenema to approach. But speakless on väga tore. sest se on minu naturalne metod õpida uue keelt, uue keele, õpimiseks. Ja se on litne. Koike instruktsioonid on
On apis. Yeah, you ended on apis. Yeah, mulon, yeah, laulat, yeah, textit, yeah, dialogit, koike, koiko on mulon vaja, puhekeot oppida. Ja se oli, mul oli natuke, se on strange. Imelik. Se oli natuke imelik, kui mä hakasin oppida speaklis. Speaklis oppida. Tavalliset ei ole ainut yksi app netissä, koska kaikki sanat ja grammatikat. Grammatika. Ja harjoittasit ja kaikki. Ja se yllätäs mind. Ja mä provin ainut oppida speaklis ja mul on raamatut aga mä en luen neitä. Mä olen neitä. Ei luen neitä. Sanoisin, aga mä jäi mulle vähän, että mä ei luen neitä. Just niin, aga mä ei luen neitä. Mä ei luen neitä. Mis sa arvad, millist keelt sa tahaksid järgmisen õppida? Järgmist õppida? Palju. Palju keeli. Milliseid? Ma ei tea. Näiteks? Malta keelt. Irlandi keelt, iirikeelt. Iirikeelt. Persia keelt. Wow, nii erinevad. Maya keelt. Mis keelt? Maya, Meksikost. Nagu Maya de keelt, okei. Okay. Maya de keelt. Ja Quechua. Sind huvitavad indiaanlased, ja. Se on huvitava. Ja Lituessa, se on huvitava. Lithuania. Leedu keelt. Leedu keelt. Ja, Läti ja Leedu. Leedu. Ja. Mä hyppin preego esti keelt ja korea keelt. Cornwall ja Gaelic, Scottish Gaelic. Gaelic. Mis sa arvad, kas need keeled, kus on näiteks pärisöö keel, kus on teistsugune tähestik, alfabet tähestik, kas neid on sinu arust raskem õppida? Ja see on raskem. Ma arvan, et see on raskem. Korea keeles alfabet on se ei ole liiga raske. Aga visuaalida sõnad on raske. Sõnu ära tunda. To recognize.
see on eratunda ja pildit sõnas ei ole peas. Ja eesti keele se on liiga parem. Mm-hmm. Palju parem, jää. Ja se on ma saan aru. Palju. Niin kuin sä näet, eks? Ja se on, sä näet, se näen, se mä saan aru. Mm-hmm. Kuin mä saan aru, kuin mä näen. Kuin mä näen. Mm-hmm. Ja se ei ole probleem. Aga korea kiele se on raskem. Jaa, se on palju raskem. Okei, okay. Aga väga hea, siis tänaseks on kõik. Ma loodan, et sul oli sellest tunnist kasu, et see oli kasulik. Ja ma loodan, et su motivatsioon eesti keelt õppida püsib. Ja, suur aita, see oli ja mul huvitav ja ilus sinuga rääkida. Mäletad? Tore. Tore. Jaa, tore. Tore. See oli tore. Ilus, tore. See oli tore. Tore sinuga rääkida. Suur aita. Palun, teeme nii, olgu, tšau. Tšau. Okay. So that session was a lot of fun for me. I hope that you enjoyed watching it. I feel that, you know, Inga was really supportive and positive throughout and helped to refine the types of things that I'm looking to say in Estonian, and I really need that, because at the moment I'm sort of seeing this as a Sudoku puzzle, trying to put together the pieces of what I've seen to create conversations, to create just sort of pieces that are in my mind and explain them or communicate them to the person listening in Estonian. Now, this is something I naturally do, and it's something I always encourage anyone to do when you're learning a language, because it's the way we explore, it's the way we piece things together, it's the thing that we did naturally with our first languages, playing with them, manipulating them, changing them around to suit the needs of the context and the situation. So if you have any questions about any of the process that I'm going through with Estonian, with Speakly, please do let me know and ask anything you like. I'm very, very happy to answer those questions. For me, this isn't just a review of a product. This is a project for me to learn a language I've not really studied much of, and also to properly, deeply go into a method and a methodology of learning. And I don't think you can really do that and do it justice unless you actually try it out and go through it for, as I'm doing now, a month of intensive Estonian study with Speakly. And I hope that the results will give you a good and informed idea as to what it does and also how well you can speak, what you can do. And if my tips as well on how I use it and how I learn languages generally just help to facilitate that, then as far as I'm concerned, my job on the internet is done and I'm very happy. So until next time, see you soon.